Pamiarsa, wisatawan mancanegara saking Tiongkok tarkayang ngranjing Bali ngawit tanggal 3 Maret warsa 2023. Penerbangan langsung direct flight saking Tiongkok sakadi Xiamen Airlines katarkayang ngayahin penumpang sawatara 180 diri nyabran rahina ka Bali. Ketua Bali Tourism Board, BTB, Ida Bagus Agung Parto Adnyana nureksain yening panarka indik langkungan 180 diri wisman Tiongkok nyabran rahina ngranjing Bali pacang kaselehin nyabran sasih. Raris kauningin Bali pacang karauhin wisman Tiongkok langkungan 5.000 diri. Xiamen Airline nyabran rahina ngayahin 180 diri penumpang saking Cina. Pangrauh wisman Tiongkok dados pagibeh santukan nenten akeh pemandu wisata Mandarin. Himpunan Pramuwisata Indonesia, HPI, taler nyerengang antuk nyiagayang guide Mandarin, nanging kantun meweh antuk ngwentenin angga guide Mandarin napi malih antuk galah sane gelis puniki. Sadurungnyane Gubernur Bali Wayne Koster sampun nguduhang mangda krama lokal wiadin Bali sane dados guide Mandarin antuk dados pemandu wisata Mandarin sakadi nagingin kawentenan pemandu wisata Prancis utawi pemandu wisata basa negara tiosan. Tis pangrauh wisman Tiongkok sasihne mangkin, maskapai Lion Air taler pacang ngayahin 200 diri penumpang ping kalih nyabran wuku ka Bali. Bisnis Bali nguningayang.